Ta considerar alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el problema de paz y orden na ciudad como el de con todo grande challenge esta confronta este megatiempo el gobierno local. El alcalde habla este el razón sí porque ta continúa está na alto nivel de alerto el ciudad de Zamboanga. Este para prevenir con el mga mal plano del mga mal elementos. Grande también según el problema de paz y orden del mga cercanos provincia. Y hindi sila ta deskunta con el posibilidad que hay tener este efecto aquí na ciudad. Security remains one of the biggest challenges that we have, but we would like to assure the people of Zamboanga that the city of Zamboanga, utilizing all of its resources, have its support to the police and the military, as well as the barangays, to ensure that under the Incident Ground Command System, that everything is in place to provide security for our people. Pero a mediante con este, yanega el alcalde con el magayaman kalaya text messages del mga días pasado acerca el amenazo de bomba na ciudad. A según con el alcalde, después verifica la autoridad con el mga mensaje y descubrí que todo este no hay veracidad. Siguiendo con este, y reitera al alcalde el su apelo con el mga zamboangueños para no basta a kalayat ansina clase de mga mensaje para evitar que sale sobresaltado el público. What has happened last week is there were some texters who utilized the texting service by putting up scare text on the local government unit. We were able to pinpoint the alleged perpetrators, and the military and the police operatives are verifying as to the reason. But we would like to ask the people to cooperate with us, to be on the alert, particularly of suspicious items and suspicious persons in their community. The proactive anti-terroristic response of the local government unit is reliant on the support of everyone. Mientras tanto, hindi también a favor el alcalde para prevenir con el mga muslim mujer usa con ila hijab por el mejoras de seguridad. Igual con el cosa ahora te implementa na ciudad de Davao, después un IED el reventa allá que acosta el vida del 15 mga persona. Uno según él del mga principal authors del Magna Carta que tamanda con el mga muslim mujer usa di ila hijab. Pero según con el alcalde ay discuti él sobre con este asunto na Interfaith Council, considerando gani kay seryoso el asunto de seguridad que ta enfrenta este mga tiempo el ciudad de Zamboanga. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.